kuŋo to, bii ŋa meŋ soto ali kibaaroo to bii, wo loŋ ko GAC miŋ ye a loŋ ko saayinteŋ, i ko wolu fanaalu ye kodoo joo le meŋ taata fo dalasi miliyoŋ 1 aniŋ talaa, puru ka a je tiɲaaroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke ate Tanje la baadaa fanaalu to. M baadiŋolu, ali be a moyi la kibaaroolu fanaalu to bii, ate Mayor Bensouda, miŋ ye a loŋ ko Gambia la parti doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a taata fo dalasi 180,000, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fanaŋ taa ka a dii moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le fanaalu ye mantooroo soto ate Gambia bankoo fanaŋ kaŋ jaŋ. M baadiŋolu, kibaari kuŋolu fanaalu to, ali be a moyi la ko ate dinkiraa doo bi jee wala Gambia diŋolu minnu ye a loŋ a taata fo moo 33, minnu ye a loŋ ko wolu le be ate Dubai bankoo kaŋ. Saayinteŋ wolu le fanaŋ be kiliroo ke kaŋ ate Gambia la mansakundaa la puru ka i maakoyi, i ka a je i be muru naŋ noo ɲaameŋ ate Gambia bankoo fanaŋ kaŋ jaŋ. Ali be a moyi la fanaŋ Banjul la nuŋ to député, miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a futata Banjul la tobaakaroo, daameŋ to ye a loŋ ko ate moolu fanaalu ye mantooroo jamaa fanaŋ soto niŋ i naata jiyo fanaŋ na tiɲaaroo la dinkiraalu fanaŋ to. Ali be a moyi la ate kafoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le fanaalu ye coalition o form, kabiriŋ tuma la miŋ na ko i ye a je ko kuu jamaa le be taama kaŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo niŋ sartoo maŋ taa. Wo kafoo moolu wolu le fanaŋ fintita ka diyaamu banku diŋolu ye, moolu mennu be a miira kaŋ ka a fo ko ɲinnu bota ate parti doolu le to, ate bankoo fanaŋ kaŋ jaŋ. M baadiŋolu, bantala bankoo kibaaroo, ali be a moyi la dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a be sanji 9, miŋ ye a loŋ ko a be Angleterre bankoo kaŋ, i ye wo le fanaŋ buŋ kidoo la, ate ɲiŋ temboolu fanaŋ la. Ali be a moyi la fanaŋ Pakistan, daameŋ to ye a loŋ ko jiyo fanaŋ ye mantooroo jamaa le fanaŋ ke wo saatee fanaŋ to. A ye kuwolu taata ɲaa wo ɲaa, n niŋ moo fanaŋ fee le naŋ ate DHK radio jaŋ. M be a fo la ali ko ali si radio tu a noo to doroŋ, m be muru la ali la. M be a foloo la daameŋ, wo lemu Standard la kibaari kayitoo bala ti, daameŋ to ye a loŋ ko i ye yitandiroo ke i ko ate Mayor Bensouda, ate Gambia la partiyo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ loŋ baake ate bankoo kaŋ. A ye kodoo dii miŋ ye a loŋ a be taa fo 85,000, miŋ ye a loŋ ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le daa dunta mantooroo fanaŋ kono ate Gambia bankoo fanaŋ kaŋ jaŋ. Amadou Jadama a ye a safee, a ye yitandiroo ke a ko Kanifing Municipality, i la mayor meŋ keta Talib Ahmed Bensouda, miŋ ye a loŋ ko kunuŋ aramisa luŋo la, a ye yitandiroo ke ate Gambia la partiyo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ register foloo bankoo kaŋ, bari partiyo le miŋ ye a loŋ ko a lafita loo la ate parti, Gambia la presidentyaa ɲiniŋo la, miŋ ye a loŋ ko a ye dinnalaaroo ke meŋ taata fo kodoo miŋ ye a loŋ ko a taata fo dalasi 85,000 miŋ ye a loŋ ko a ye wo dii ate Talib Ahmed Bensouda la, kabiriŋ tuma la miŋ na moo bee ye a kalamuta nuŋ ko ate ɲiŋ jiyolu la tiɲaaroo, miŋ ye a loŋ ko wo le naata nuŋ ate July karoo kono la, a ye mantooroo meŋ fanaŋ naati ate Gambia diŋolu fanaŋ kaŋ ɲiŋ temboo la. A ye yitandiroo ke, a ko niŋ i naata a jiibee ate ɲiŋ partiyo, jamaa ka a fo ate Gambia Unity Party, meŋ mu GPU ti, miŋ ye a loŋ ko meŋ faŋ mu a ɲaatonkoo ti, ka a fo meŋ ye Lamin Sanyang, bari ate be sabatiriŋ ate German bankoo le kaŋ ɲiŋ temboo la. Bari moo miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be looriŋ ate partiyo ɲiŋ fanaŋ tooyaa la Gambia jaŋ, i ka a fo meŋ ye Modou Sarr, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuwolu kalamuta nuŋ, kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ de mantooroo naata laa moolu kaŋ ate July karoo ɲiŋ fanaŋ kono la. A ye yitandiroo ke wo tuma la le, ate faŋo naata ɲiŋ simfaalu taa puru ka a je a be ɲiŋ kodoo fanaŋ dii la noo la ate Talib Ahmed Bensouda la, miŋ ye a loŋ ko wo le faŋ mu mayor ti ate KMC. A naata tenteŋ kibaaroolu fanalu kono la, a ye yitandiroo ke a ko Gambia Unity Party, i ko i ye a je le ko ɲiŋ ɲanta ke la simfaa le ti puru ka a je ko ate ɲiŋ mantooroo siifaa niŋ a laata Gambia diŋolu kaŋ, moo bee be kafu la ɲoo kaŋ ɲaameŋ puru ka a je i be ɲoo maakoyi noo la ɲaameŋ. Bari hani kabi, a naata tenteŋ kibaaroo fanalu kono la, a ko niŋ i naata a jiibee, i ye itelu ɲiŋ ke meŋ kamma wo lemu hadamadiŋyaa ti. Bayiri moo bee ye a kalamuta le ko Gambia moolu ye ɲoo muta kotoo niŋ dookuumaalu le ti. A ko wo kuwo ɲiŋ faŋ ɲanta ka tenteŋ ne fanaŋ de. A ko niŋ i ye i miira ate faŋo nuŋ baamaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara baluuriŋ ɲiŋ temboo la, a nene kumakaŋo meŋ fo a ye wo lemu ko, niŋ hadamadiŋo janniŋ i be kontaani la, i ɲanta ka kata le i dendoolu walla i siiɲoolu minnu ye a loŋ ko wolu be i bala, wolu bee ye kontaani foloo. A ko wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko hani kabi wo kumakaŋolu be ate tuloo kono le ɲiŋ temboo la. A ko wo ye a tinna de waati wo waatindi, ate ka kata kuwo ke niŋ a ye a je ko moolu be mantooroo kuwolu kono la, a be simfaalu taa noo la ɲaameŋ ka a je a be wo moolu fanaŋ maakoyi noo la ɲaameŋ. Bari hani kabi, a naata tenteŋ kibaaroolu fanaŋ kono la, meŋ keta ate Mister Sarr, a naata ɲiŋ kumakaŋolu fanaŋ dii, puru ka a je a be ɲiŋ simfaalu taa noo la ɲaameŋ, ka a je a be futa la ate mayor ma miŋ ye a loŋ ko wo le mu Talib Ahmed Bensouda ti, ka a je a be ɲiŋ feŋolu dii la, ɲiŋ kodoo dii la noo la ɲaameŋ, moolu fanaŋ la minnu ye a loŋ ko wolu la daa bulata ate ɲiŋ mantooroo kono, miŋ ye a loŋ ko wo le keta July karoo ɲiŋ fanalu kono la. Hani kabii a naata tenteŋ fanaŋ, a ye yitandiroo ke i ko beŋo ɲiŋ, Tallinding la kansiloo miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Karamoo Ceesay, a fanaŋ maabeeta beŋo ɲiŋ to le, kabiriŋ tuma la miŋ na i be ɲiŋ dindalaaroo fanaŋ ke kaŋ ɲiŋ temboolu fanaŋ la. Bari i ye yitandiroo ke meŋ ke la Mayor Talib Bensouda, a fanaŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la kontaanoo niŋ a la seewoo yitandi ate ɲiŋ GPU la patiyoo ɲiŋ na, kabiriŋ tuma la miŋ na ko i ye a je ko i ye simfaalu kendoolu taa, ka a je ka ɲiŋ maakoyiroo fanaŋ naati ate ɲiŋ moolu fanalu ye. Woto kambala ate Talib Ahmed Bensouda, a ko a be ɲiŋ kafoo moolu, a be i tentu la, a be i jayi la, kabiriŋ tuma la miŋ na i ye ɲiŋ simfaalu fanaŋ taa, bayiriŋ a ye a yitandi le ko dimbayaa tiyolu minnu ye a loŋ a taata fo moo 14000, minnu ye a loŋ ko wolu bee daadunta ate ɲiŋ mantooroo kono le ate municipality dammaŋ faŋ dommaŋ to. A naata tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke, a ko a be tenturiŋ niŋ jayiri fee la ate GPU la, i la leader kaŋ meŋ mu i la ɲaatonkoo ti, aniŋ moo fula doolu minnu ye a loŋ ko wolu bee fanaŋ naata le ka a je ko i be ɲiŋ kuwo maabee noo la ɲaameŋ, walla i be ate ɲiŋ kodoo fanaŋ dii la laaroo la ɲaameŋ ate ɲiŋ victimsolu fanaŋ la. A ko woto kambala a be i tentu la, a be i jayi la. Aduŋ fanaŋ a ka a ye laahidoo dii le ko ate ɲiŋ kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye a dii itolu la, a be futa la ate ɲiŋ victimsolu ma le, komi wolu ye kuwo ɲiŋ bee landi ɲaameŋ. Ate Talib Ahmed Bensouda, saayiŋ teŋ a ye a la kontaanoo niŋ a la seewoo yitandi, kabiriŋ tuma la miŋ na ɲiŋ moolu fanaŋ le ye maakoyiroo fanaŋ naatindi ate ɲiŋ victimsolu fanalu ye ɲiŋ temboolu fanaŋ la, komi i ye a yitandi ɲaameŋ Standard la kibaari kayitoolu fanalu bala la ɲiŋ. Tooɲaa ti doroŋ ŋa kibaaroo doo fanaŋ soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko n na kibaari taalaa meŋ keta Ibrahima ti, a ye kibaaroo ɲiŋ fee naŋ, kabiriŋ tuma la miŋ na a futata ate Faara to, saatee to, daameŋ to i ye a loŋ ko a benta ate alifaa doolu ma minnu ye a loŋ ko wolu fanalu be dalaaroo ke kaŋ siloo doolu le miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be tiɲaariŋ wo temboo la. Ate n na kibaari taalaa meŋ keta Ibrahima ti, a niŋ wo moolu ye kacaa soto, a ye kumoo meŋ fanaŋ fo, n si wo fanaŋ pilee, ali ye a lamoyi ɲiŋ temboo la. Yoo, a jaaraama baara baake. M be ɲiŋ maafaŋo, Faara to maafaŋ jumaa le mu? Ntelu la ɲiŋ street o, i ka a fo jee le Iceland. Iceland. Amma, komi siloo le miŋ ye a loŋ ko a siloo balanta le, hani ka taa jaamaŋ to, moolu ye a ke bulu koleyaa kuu ti, fo i ye divert ka taa niŋ kara doo la. Yoo, so n naata sii ka wo le kuwo miira ka a je ko, niŋ ali maŋ baafaŋ ka ɲiŋ road ɲiŋ le use baake. So ŋa feeroo ke miŋ be a tinna ŋa jee dadaa noo, alimaamoo a kana ke a bulu koleyaa kuwo ti. Wo a tinna faŋ subaari jamaa a buka a maabee noo because of siloo la keeɲaa. Wo le ye a tinna n niŋ n na siiɲoo maa i ka a fo a ye Banna Saane, aniŋ alimaamoo faŋo, ŋa a kuwo ɲiŋ suggest. Yoo, bii faŋo n niŋ Sama le wulita, bari Banna naata bula n nooma fo n wakiilita, ali ye n maakoyi, saayiŋ n pareeta le. Siloo sotota le. Ok. So, ŋa i niŋ dindiŋolu tara jaŋ, ŋa a munta ko saayiŋ m be temboo meŋ to, ali ye boto jamaa le la. Ŋa a loŋ ne a maŋ ke easy. A ɲiŋ ye a taa what time le, waati jumaa le? Yeah, almost one and half process le mu. One and half hour process le mu. Ok. So ɲinata faŋ maŋ too, ko nte too Malam Fati le ti. So, ŋa bootoolu le kafu ɲoo ma, bootoo miŋ be Banna yaa aniŋ nte yaa, alimaamu fanaŋ, imaamu fanaŋ naata ka doo lafaa jee. Ok. Imaamu, i ka a fo a ye Imaamu Haidara. Ok. Adi. So, ŋa a je nte ŋa ɲiŋ je ɲaameŋ comme banku dookuwo le, ɲiŋ i maŋ a ke pour ka i faŋ dammaa maakoyi, pour aniŋ moo doolu meŋ ye a loŋ ko i be saatee kono jaŋ. So, ite ye a miira muŋ ne mu ɲiŋ na kummaa ti, pour ntolu dammaa ka n na problemoolu taŋa ɲoo maakoyi? Ɲiŋ komi hadamadiŋ, i la siidulaa, i la environment, priority le mu pour i ye a loŋ ko i ka a je ko jee tara tankariŋ waatoo bee la. Niŋ moo ye ɲiŋ siloo taa naŋ fo a futata ɲiŋ positionoo to, a maŋ naa tambi noo, a ka muru le. So, wo mu koleyaa kuwo le ti. Yoo, niŋ a tara ite si feere ke noo miŋ be a tinna i be wo daŋ noo la, i ɲanta i la kata kuwo ke la wo to le. So, it's part of community development. Komi a mu ɲiŋ mansa buka bee ke noo, moolu faŋo ɲanta ka duŋ ɲiŋ kuwo doolu la. Ok. Ok, ŋa meŋ moyi wo le mu, ŋa meŋ tara dookuwo la jaŋ, bari a fanaŋ ali ye a moyi a la kumoo to, ɲiŋ idea bee bota musu kiliŋ ne bulu, meŋ ye a loŋ ko wo be jaŋ ne, n lafita le n niŋ wo fanaŋ ye kacaa. Yoo, nte too mu Banna Saane le ti. Bari ntolu bota Birikama le, bari saayiŋ n siita jaŋ ne, ŋa koridaa soto jaŋ ne to. Bari niŋ i ye a je ɲiŋ bulata nte sondomoo kono, ŋa a je le ko ɲiŋ siloo, wo bee mu jamaa bee la siloo le ti. Aduŋ niŋ n bi taa saloo la, ntolu ka jamaa jamaa ka naa niŋ ɲiŋ siloo le la. Aduŋ alimaamoo fanaŋ na siloo mu jaŋ ne ti, bari n naata koleyaa daa soto kabiriŋ samaa keta teŋ ti, sila kuwo ye n batandi, saayiŋ ka teŋ ka wiiri la ŋa taa niŋ kooma. Doo bi jee faŋ niŋ i maŋ kori, niŋ salaatoo kumandi, i maŋ a ke bori niŋ taamoo ti, doo bi jee ka a tara faŋ salaatoo kumandi i kaŋ. Wo le ye a tinna n naata ɲiŋ idea soto, n naata a fo Mala ye ko, pour ŋa tesitoo ke, ŋa fondinkee ɲiniŋ, n si naa naŋ ŋa naa tesitoo ke jaŋ pour siidoo si soto miŋ si ke noo moolu la tambi dulaa. Yoo, bari alimaamoo fanaŋ ye a fo a la diyaamoo kono, musukotoo karaŋ loŋ. Bari ŋa a je musukotoo ɲiŋ saayiŋ teema, ŋa a je moo meŋ daa ka a kuu. Nte naata Malam Mamadi, n naata a fo ŋa ke. Nte be n na dindiŋolu kafuŋ kafuŋ na ŋa naa naŋ, ŋa jaŋ dookuu. Bii samaa keta ɲaa wo ɲaa, kabiriŋ n bota Jameŋ fitoo doroŋ, samaa teeta doroŋ, n taata a waliŋ. N ko a ye i be ɲaadii, a ko n ɲe bari samaa ke, n ko a ye samaa teeta, niŋ a teeta doroŋ, n ko a ye wo ŋa kini ŋa taa ŋa wa. A ko n ɲe yoo. Wo le keta a fanaŋ na wakiili daa ti, n bee naata kafuɲoo le niŋ ɲiŋ dindiŋ meseŋo, n naata ɲiŋ taaliboo fanaŋ na dindiŋolu je, n ko ali naa kafuŋ ka ali ye n maakoyi, n bee ŋa kafuɲoo le ŋa jaŋ dadaa. N ko i ye moo wo moo ye kuu wo kuu ke jaŋ, n ko a baraajoo mu i taa. Dindiŋolu maŋ naa n soosoo, n bee naata kafuɲoo la, ka naa jaŋ dookuu. Nte fanaŋ be miŋ fo la, ɲiŋ saatee, a mu n bee taa le ti. Woto niŋ moo wo moo ye kuu je miŋ ye a loŋ ko a be misilimoolu batandi, hani miŋ maŋ ke misilimoo ti, n ɲanta wakiili la le ŋa a dookuu ke. Aniŋ n na ɲiŋ Jameŋ fanaŋ, wo fanaŋ be n ɲe suula daa to miŋ ye a loŋ ko a semboo le te n ɲe. Bari niŋ a semboo be n ɲe, a sotoo be n ɲe, ɲiŋ Jameŋ be a dookuu la miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata. N maŋ a fo a be Jameŋo bee daŋ na de, bari a be ɲiiɲaa la de. Jameŋ kono be ɲaamiŋ teŋ de, wallahi doolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko i ye sotoo ke, a maŋ i buloo faa faŋ. Wolu kiliŋ faŋo si ɲiŋ Jameŋo dookuu noo le. Bari bii moolu maŋ paree ka i la naafuloo ke kuu to miŋ ye a loŋ ko i too maŋ fo jee. Anduŋ niŋ i too fota jaŋ, ŋa a miira wo le faŋo kummaayaata diina i too ye fo tuluŋ kuwo to. Yoo, bari niŋ n fanaŋ, n nene ŋa a fo nuŋ i la forumoo to, i ye nte dundi i la forumoo to, Santa Yalla la forumoo to le. Ŋa a fo nuŋ jee ko ŋa n buloo fayi ɲoo kaŋ, ŋa n ɲaa tiliŋ Jameŋ, ŋa Jameŋ dookuu. Bari moo maŋ soto, moo maŋ jaabaa. Mais hani ŋa a fo kari wo kari, hani ŋa ɲiŋ joo, niŋ ŋa a fayi ɲoo kaŋ, janniŋ sanji kiliŋ, walla ɲiŋ Jameŋ kono te tara teŋ ti. A bee ɲanta muu la le, a ye ɲaa basa kendoo le fene jee Jameŋ kono bee raati, a ye beteyaa. Ŋa a miira Ala la buŋo, i ɲanta a topatoo la. Yoo, nte ŋa wo le soto n si miŋ fo noo, niŋ a tara ŋa a fo a keta kasi ti minnu baloo bala fanaŋ, i si hakkoo boyi, bari n maŋ a wuli wo kamma de, n maŋ a wuli wo kamma, ali ye a loŋ kiilaa, n maŋ a wuli wo kamma. Wo leŋ tooɲaa ti doroŋ, mbaadiŋolu, komi ali ye a moyi ɲaameŋ na, wo ye a tinnandi fanaŋ, a naata tenteŋ fanaŋ pour ka a je a be futa la imaamoo fanaŋ ma ɲaameŋ, pour ka a je a niŋ wo fanaŋ be kacaa la kuwo doolu la minnu ye a loŋ ko, wo le fanaŋ be dendiŋ siloo ɲiŋ na karoo la, bayiri i ye a je le ko, jamaa wo, waati wo waati, imaamoo ɲiŋ ka koleyaa kuwolu soto le pour ka a je a be futa la jumoo ɲiŋ to ɲaameŋ na ka salindiroo ke, bayiri siloo ɲiŋ na tiɲaa keeɲaa. Imaamoo fanaŋ ye meŋ fo, n si wo fanaŋ dundi ali ye a lamoyi. Fo alimaamoyaa, a la kordaaru pour ka a waliŋ, pour ka a fanaŋ ɲininkaa. Yoo, ŋa i nimbaara, ŋa i la moolu tara i fele ye ɲiŋ siloo dookuu moo fula. I ko ite le mu alimaamoo ti, n lafita i ɲininkaa la ɲiŋ, i ye ɲiŋ baaroo meŋ ke jaŋ, wo be alitolu maakoyi noo la ɲaadii? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo, ka ali kontoŋ, alitolu niŋ ali kontoŋo la. Nte le mu Abubakar Haidara, n be Faratu le, kabiiloo ɲiŋ to Santa Yalla. Yoo, dulaa be n na dinkiraa ɲiŋ to, daa miŋ ye a loŋ ko siloo le mu, pour ka na, meŋ ka taa n na jaamoo to. Yoo, ɲiŋ jio loota jee, jii be ka faa le tep, pour ka jaamoo soto noo, a ka n batandi baake le. Labaŋo la n ka kuwo fo le taa ka taa dinkiraa doolu to ka naa fo n be jaamoo soto. Waatoo doolu, a ka n ɲe leetoo faŋo saabu le pour ka dinkiraa ɲiŋ soto. So, wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye n kaakuyaa baake. Fo Ala ye naata a ke n na fenke luŋo, banna, musikotoo luŋo. Wo luŋo meŋ na benta jaamoo to jee, ŋa a fo moolu ye jee pour ka deemaaroo ɲini i bulu. Pour ka naa a ke niŋ semboo la doolu, meŋ si a ke noo i la naafuloo, i ye a ke niŋ i la naafuloo la. Yoo, bari moo maŋ naa, maakoo maŋ naa sooneyaa noo. Fo ɲiŋ soomandaa le, ɲiŋ bii jumoo soomandaa teŋ, naata naa doolu tara, i ye bootolu niŋ feŋolu taa. Ko moolu si tambi noo daameŋ doroŋ, i ye bootoo ke wolu le to. So ɲiŋ dulaa, wo bee niŋ jio le mu. A ka n batandi baake le. N be deemaaroo ɲiniŋ na, pour meŋ si a tinna tamboo ɲiŋ a si sooneyaa noo jee moolu bulu ka taa hani meŋ maŋ ke moolu ti faŋ. N be daameŋ to saayiŋ de, moolu si tambi noo jee, bari motoo te tambi noo la jee. A ko kaakuyaata baake le. Nduŋ siloo niŋ i ye a topatoo, i ye a topatoo i faŋo le, i la duniyaa si diyaa, i la laakira si diyaa, wo le ye a tinna n be deemaaroo ɲiniŋ na ali bee bulu. Ok, saayiŋ a munta ko, i ye a miira niŋ ɲiŋ dadaa be jumaa le, a be moo jamaa le nafaa la fo? A be moo jamaa le nafaa la, a be moo jamaa biriŋ moolu, misilimoolu le mu baŋ, kaafiri le, a siloo be adamadiŋo bee le. Ka taa hani daafeŋolu faŋ, motoo fanaŋ si tambi noo, bari n be tamboo meŋ to, motoo te, ni motoo ko a be tambi la jee le, a be tutu la le. Nduŋ i ye a loŋ mantooroo le. So, wo le ye a tinna n be deemaaroo ɲiniŋ kaŋ. Ok, abaraka baake, ŋa i nimbaara, abaraka. Anti doroŋ komi ali ye a moyi ɲaameŋ na, kumakaŋo le miŋ ye a loŋ ko wo le bota naŋ ate imaamoo ɲiŋ fanaŋ buloo kono la ate Farato saatee to. Woto kambala n si naa tenteŋ kibaaroo fanaŋ to miŋ ye a loŋ ko a be safeeriŋ Point la kibaari kayitoo bala. A ye safeeroo ke i ko niŋ i naata a jiibee Gambia diŋ 33, minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be ate Dubai bankoo kaŋ. Daamanti ye a loŋ ko wolu fanaŋ be i la kasi buŋo kono le ɲiŋ temboo fanaŋ na. A ye yitandiroo ke ko niŋ i naata a jiibee Gambia diŋ 33 meŋ mu fondinkeelu dammaa ti. Minnu ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ye wolu bee muta le ate Dubai la kasi buŋo fanaŋ to. yitandiroo ke ko saayiŋ teŋ, ɲiŋ moolu fanalu be kiliiroo ke kaŋ mansakundaa la, puru ka a je i si katafa kuwo ke ɲaameŋ na, i ye naa itelu simfaa, i ye naa itelu fee, bayiri i ye a je le ko niŋ i maŋ tariyaa kuwo ke, kuu doo be naa itelu tara jee, wala moo jamaa bi jee minnu ye a loŋ ko i si fo noo i niyo fanaŋ na le ɲiŋ temboolu fanaŋ na. I naata tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke ko Gambia diŋ jamaalu, minnu ye a loŋ ko wolu le be ate Dubai bankoo kaŋ, meŋ taata fo moo 33, minnu ye a loŋ ko saayiŋ teŋ wolu bee be maakoyiroo ɲiniŋ kaŋ ne, puru ka a je i be muru la naŋ ɲoo ɲaameŋ ate Gambia bankoo kaŋ, ka a je i be muru la i la baluwo kaŋ, i ka dookuwo, wala i be Gambia bankoo kaŋ, i ka baluu ɲaameŋ, i si muru noo naa ɲaameŋ ate Gambia bankoo fanaŋ kaŋ ɲiŋ temboo la. Bari hani kabii, kabiriŋ tuma la meŋ na i be diyaamu kaŋ ate ɲiŋ kibaari taalaa ye, yitandiroo ke la i ko saayiŋ teŋ itelu be bataa kuuriŋ jamaa le sotoriŋ ate Dubai bankoo kaŋ. I ko niŋ i naata a jiibee, kemoo kono la, moo 90 ɲiŋ, niŋ i naata wolu fanalu bee kono jiibee, wolu bee moolu ti minnu ye a loŋ ko jamaa ka i laa ate siloolu la fanalu kaŋ. I ko anduŋ doolu fanalu bi jee minnu ye a loŋ ko domori kuwo, aniŋ ate faa feŋolu niŋ feŋ kotoŋolu minnu ye a loŋ ko meŋ mu i la dundaŋ feŋolu ti, wolu fanalu bee ka ke i buloo kono koleyaa kuwolu le ti. I ko saayiŋ teŋ puru ka jii senuŋo faŋo soto i be miŋ na, wala ka i baloo faŋo kuu, a ko i tiimaariŋ ka tu laariŋ siloolu la fanaŋ kaŋ ɲiŋ temboo la. A ka munta ko saayiŋ teŋ i be yitandiroo ke kaŋ, itelu Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko meŋ mu fondinkee ti minnu ye a loŋ wolu le be Dubai bankoo kaŋ. Saayiŋ teŋ i bee be kiliiroo ke kaŋ ne ate Gambia la mansakundaa la, puru i si katafa kuwo ke ɲaameŋ ka taa itelu fee, wala ka i murundi naŋ ɲaameŋ ate Gambia bankoo fanaŋ kaŋ ɲiŋ temboo la. Bari hani kabii, a ye diyaamu, a ye yitandiroo fanaŋ ke meŋ keta ate ɲiŋ Gambia diŋ fondinkeelu fanalu ti. I ko niŋ i naata a jiibee, i ko waati tambita nuŋ ate Dubai la mansakundaa, wolu ye kankulaaroo ke le nuŋ puru ka a je ko i si feŋolu doo dii noo le ɲaameŋ wala banku diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le maŋ ke Dubai banku diŋolu ti, minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ ate Dubai bankoo kaŋ puru ka a je i si dinkiraalu dii itelu la ka a je ko i be sabati noo la ɲaameŋ. Bari saayiŋ teŋ itelu be meŋ yitandi kaŋ doroŋ wo loŋ ko ate ɲiŋ immigrationolu minnu ye a loŋ ko wolu le be looriŋ ɲiŋ kuwolu la ate Dubai bankoo kaŋ, wolu naata itelu Gambia diŋolu bali le, puru ka a je ko i be i faŋ munafaŋ noo la ɲaameŋ ɲiŋ feŋolu la. I ko kabiriŋ tuma la meŋ na ate ɲiŋ kankulaaroo fanaŋ keta nuŋ temboo la, wo tuma la le ate ɲiŋ immigrationolu, wolu fanaŋ naata simfaa taa puru ka a je i be ɲiŋ Gambia diŋolu, i be i janjandi noo la ɲaameŋ ate kasi bundoolu fanaŋ to ɲiŋ temboo la. I ko waati doo be jee i ka domoroolu dii i la le minnu ye a loŋ ko wo domoroo ɲiŋ faŋolu buka sabati puru ka a je hadamadiŋo be wo domoroo faŋo domo noo la ɲaameŋ. A ye yitandiroo fanaŋ ke ko waati doolu be jee, i la dimbaayaa moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be bankoo faŋo kaŋ jaŋ, i ko i buka ɲoo moyi noo bayiri niŋ i be i bondi kaŋ kasi bundoo to, ka i samba dulaa doo to, i la telefonoolu minnu ye a loŋ ko wolu ka tara i buloo kono la, i ko wolu fanalu be muta itelu fanalu la le wolu temboolu fanalu la. I ko anduŋ saayiŋ teŋ, i la mansakundaa ɲiŋ fanaŋ, i ko wala i be kiliiroo ke la Gambia mansakundaa la. I ko niŋ i maŋ tariyaa, puru ka a je i be itelu naatindi noo la ɲaameŋ, i ko kuu doo be naa i tara la jee le wala moo jamaa bi jee minnu ye a loŋ ko i si fo noo i niyo fanaŋ la le ɲiŋ temboolu fanaŋ na. I ko kabiriŋ tuma la meŋ na itelu faŋo be taa kaŋ nuŋ ate ɲiŋ Dubai bankoo kaŋ, i ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye itelu samba, wolu ye yitandiroo ke itelu la ko i be dookuwo le dii la itelu la, miŋ ye a loŋ ko a joo be beteyaa la baake le. I ko wo ye a tinnandi bayiri hamoo be itelu fanaŋ la nuŋ wo temboo la. Wo tuma la le itelu fanaŋ naata simfaalu taa puru ka a je i be futa la ɲaameŋ ate ɲiŋ Dubai bankoo fanaŋ kaŋ. I ko bari niŋ i naata a jiibee yaari faŋo, wo moolu be kumoolu meŋ fo kaŋ itelu ye, wolu maŋ naa ke kuma ti minnu ye a loŋ ko wolu sotota le wo temboolu fanaŋ na. I ko saayiŋ teŋ, Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be ate Dubai bankoo kaŋ, jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye i samba ate wolu prison ne miŋ ye a loŋ ko wo be ate Dubai bankoo fanaŋ kaŋ ɲiŋ temboo la. I ko anduŋ saayiŋ teŋ, Gambia diŋolu wolu bee be lafiriŋ ne minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ dinkiraa fanaŋ to. I bee be lafiriŋ ne puru ka a je i be muru la naŋ ɲoo ɲaameŋ, i la suwolu fanaŋ kono la ate Gambia bankoo kaŋ. Bayiri i ye a je le ko Gambia mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko, wala moo wo moo, i ye a wo le ka dii i ye, i tiimaariŋ fanaŋ ɲiŋ temboo la. Bari itelu be meŋ ɲitandi kaŋ doroŋ, i ko puru Gambia mansakundaa, i si katafa kuwo ke puru ka a je i be taa itelu fee noo ɲaameŋ, ka a je ka i murundi naŋ ɲaameŋ na ate Gambia bankoo kaŋ. Bayiri i ye yitandiroo ke ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, i be mantoora kuu jamaa le fanaŋ kono la ɲiŋ temboo la. Bari i ye yitandiroo ke ɲiŋ Gambia diŋ jamaalu faŋolu, jamaa bee bota ate Tanje le, Tanje saatee fanalu kono la. Bari i be meŋ yitandi kaŋ wo loŋ ko, Gambia mansakundaa si katafa kuwo ke, puru ka a je i be itelu murundi la noo ɲaameŋ, bayiri i ye a je le ko i be mantoora kuu jamaa le fanalu kono la, niŋ i naata ate ɲiŋ kuwolu keeɲaalu jiibee, kabiriŋ tuma la meŋ na i ye itelu fanaŋ futandi ate Dubai bankoo fanalu kaŋ, ɲiŋ temboo fanalu la komi i ye a yitandi ɲaameŋ na, ate Point la kibaari kayitoo fanalu bala la. Moolu si tenteŋ kibaaroo fanalu kono la miŋ ye a loŋ ko a be safeeriŋ Voice la kibaari kayitoo bala. Ɲiŋ mu Sila ye a safee, a ko kafoo doo bi jee miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Coalition of Progressive. I ko wolu keta moolu ti minnu ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i be lankenemandiroo ke la ate Gambia diŋolu la kabiriŋ tuma la meŋ na ŋunuŋunoolu fanalu be siyaariŋ baake le itelu fanalu la karoo la ate ɲiŋ jama labaŋ bundaalu to mennu mu social media ti. Lamin Bojang miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la PRO fanaŋ ti ate ɲiŋ Coalition Progressive fanaŋ ti, i ko wolu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, i be lankenemandiroo ke la, walla i be sendeyandiroo ke la, ka yitandiroo ke, ka a fo ko itelu maŋ tara parti wo parti kono le ɲiŋ temboo la. Bayiriŋ kabiriŋ tuma la meŋ na, itelu fanaalu ye sendeyandiroo ke, walla i ye kumakaŋolu dii ka a fo ko i be funti la le ka i la balambayaa yitandi, wo ye a tinnandi Gambia diŋ jamaa le, wo moo jamaalu be itelu tuumi kaŋ ɲiŋ temboo la, ka a yitandi ko ɲinnu bota parti doolu le kono la, ate Gambia bankoo fanaŋ kaŋ ɲiŋ temboo la. Bari itelu be meŋ seneyandi la doroŋ ate jamaa moolu ma, i ko niŋ i naata a jiibee, niŋ i ye a je itelu be ɲiŋ siifaalu taa kaŋ, i ye a je le ko Gambia mu dinkiraa le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, moolu be ate ɲiŋ koleyaa kuu jamaa le fanaŋ kono le ɲiŋ temboo la. I ko anduŋ itelu ye Gambia diŋ muta le, komi itelu mu banku diŋo le ti, walla i ye Gambia muta le komi itelu bota ate dinkiraa la, Gambia bankoo le fanaŋ kaŋ jaŋ. Wo te a tinnandi la fanaŋ niŋ itelu ɲaa ye kuu je meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloolu niŋ sartoolu maŋ taa, i be sii la wo fee wo ɲaama. I ko wo le ye a tinnandi itelu fanaŋ fintita puru ka a je i be ɲiŋ siifaa fanaŋ taa la ɲaamiŋ. Bari ka a fo ko i be parti wo parti le kono la ate Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i ko a keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto ɲiŋ temboolu fanaŋ la. Kabiriŋ tuma la meŋ na fanaŋ be diyaamu kaŋ ate ɲiŋ kibaari kayitoo fanaŋ to, a ye yitandiroo ke, i ko niŋ i naata a jiibee ɲiŋ kuwo balafaa warata baake le. I ko bayiri niŋ i naata a jiibee niŋ banku diŋolu ye siifaa kendoolu taa, i ko jamaalu bee ka a miira ko i bota ate partiyolu le fanaŋ to, walla ate opposition partiyolu le fanaŋ to. I ko ɲinnu keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a diyaamoo niŋ a balafaalu fanaŋ ka wara baake le. I ko kaatu niŋ i naata a jiibee banku diŋolu minnu ye a loŋ ko i keta banku diŋ kendoolu ti puru ka a je ko kuu jamaalu be jee minnu ye a loŋ ko i be taama kaŋ bankoo kaŋ niŋ siloolu niŋ sartoolu maŋ taa. I ko niŋ moolu loota wolu fee puru ka a je ko kuwo ɲinnu fanaŋ be talaa noo la ɲaamiŋ, walla ka mansakundaa kisikisi kuwolu doolu la minnu ye a loŋ ko a niŋ siloolu niŋ sartoolu maŋ taa. I ko jamaa ka i miira ko itelu bota ate political party doolu le to, walla i bota ate opposition party doolu le fanaŋ to. I ko saayiŋ teŋ i ɲanta ka Gambia diŋolu, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Gambia jaŋ fo Gambia ye banta la, i ɲanta ka siifaalu taa le puru ka a je ko i be dandulaa fanaŋ ke la ɲiŋ kuwolu la ɲaamiŋ. I ko bayiri ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto ɲiŋ temboo la. I ko niŋ i naata a jiibee, ate bankoo Gambia la mansakundaa ɲiŋ temboo la, a ka muta ko a be la muluŋ kaŋ ate nuŋ to marilaa meŋ keta ate President Yaya Jammeh fanaŋ ti nuŋ. I ko kaatu niŋ i naata a jiibee kuwo doolu be jee mennu tambita nuŋ wo a la maraloo kono la, a ka muta ko wo kuwolu le fanaŋ be munu kaŋ naŋ ate ɲiŋ bankoo fanaŋ kaŋ jaŋ. I ko wo ye a tinnandi saayiŋ teŋ itelu fanaŋ be siifaalu taa kaŋ, puru ka a je kuwo ɲinnu fanaŋ be daŋ noo la ɲaamiŋ na. Hani kabi, a naata tenteŋ kibaaroolu fanaŋ kono la, a ye yitandiroo ke, a ko niŋ i naata a jiibee banku diŋolu, i ɲanta ka i foɲo le ka a je ko i be ɲiŋ kumakaŋ jawoolu fanaŋ fintindi la, ka a je ko i be ɲiŋ kumakaŋolu fo la bayiriŋ itelu ye siifaa kendoo meŋ taa, wo maŋ ke komi ka a fo ko i bota parti doolu le fanaŋ kono la ɲiŋ temboolu fanaŋ la. I ko niŋ i naata a jiibee, a ko bankoo kaŋ kuu jamaa le be jee minnu ye a loŋ ko a be moolu batandi kaŋ. I ko niŋ i naata domoroolu la feŋolu jiibee, a ko niŋ i naata marsandiisoolu daalu jiibee marché kono la, i ko kuu jamaa le be jee minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ bee be koleyaariŋ ne ate ɲiŋ bankoolu fanaŋ kaŋ. I ko niŋ i naata a jiibee fanaŋ, Gambia diŋolu moo bee ye karte fayi le i diyaañee partiyo fanaŋ ye. I ko anduŋ fanaŋ i te moo munta la ka a fo ko i ɲanta ka a fayi ɲiŋ ne ye, walla i ɲanta ka a fayi ɲiŋ ne fanaŋ ye. I ko niŋ i ye a fayi moo wo moo ye, bayiri moo wo moo niŋ i la choice le, walla moo wo moo niŋ i ŋaniyoo le, wo tute ite tiimaari na faŋo buloo kono la. I ko bari wo kana tinnandi moo kana finti naŋ ka a fo ko itelu la ɲiŋ kafoo, wolu bota ate political party doolu fanaŋ kono la ɲiŋ temboolu fanaŋ la. I ko woto kamma la saayiŋ teŋ i be wo koleyaa kuwolu fanaŋ taki kaŋ, kabiriŋ tuma la meŋ na fanaŋ itelu ye ɲiŋ siifaa kendoolu taa, puru ka a je i be funti la ka i la balambayaa yitandi. Bayiri i ye a je le ko kuu jamaa le be taama kaŋ ate bankoo kaŋ, meŋ mu jenkoolu niŋ tapaleyaa niŋ ate ɲiŋ corruptionolu ti, aniŋ ate bankoolu fanaŋ na feŋ daa la koleyaa, aniŋ feeloolu fanaŋ na daa la koleyaa, aniŋ kuu jamaa le be jee minnu ye a loŋ ko a be taama kaŋ ate ɲiŋ mansakundaa bundaalu to, minnu ye a loŋ ko a niŋ siloolu niŋ sartoolu maŋ taa. Itelu ko i be funti la wo le la puru ka a je ko i be balambayaa ke la kuwo ɲiŋ la, puru ka a je dandulaa be ke la kuwo ɲiŋ la ɲaameŋ. Bari i be meŋ seneyandi la jaŋ doroŋ wo le ko itelu maŋ bo ate political party hani kiliŋ kono la. Moolu be kumoolu meŋ fo kaŋ walla ŋunuŋunoo minnu ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ jamaŋ labaŋ bundaalu to, wolu mu kumolu ti minnu ye a loŋ ko wolu maŋ soto. Bayiri itelu ye a yitandi le ko i naata le puru ka a je ko i be siifaa kendoo fanaŋ taa la ate Gambia la mansakundaa la kuwolu to, aniŋ kuu koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be taama kaŋ ate bankoo kaŋ, komi i ye a yitandi ɲaameŋ na Voice la kibaari kayitoolu fanaŋ bala la ɲiŋ temboolu fanaŋ la. Ate doroŋ hani kabi n si tenteŋ ali kibaaroo to, i ye a safee Point la kibaari kayitoo bala. I ko nuŋ to député miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be looriŋ nuŋ ate Banjul North, meŋ keta Ousmane Sillah ti, wo le fanaŋ fintita ka a je a be taa muruŋ muruŋo la ɲaameŋ ate Tobacco Road, bayiriŋ kabiriŋ tuma la meŋ na moo bee ye a kalamuta nuŋ jiyo fanaŋ ye mantoora baa la fanaŋ naati wo dinkiraalu fanaŋ to. Yitandiroo ke i ko ate ɲiŋ nuŋ to dipitee, meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ nuŋ ate Banjul North, i ko August karoo tili 13 kono la, meŋ keta aramisa luŋo fanaŋ ti, wo naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a fintita ka a je ko a be taa murumuruŋo la, anduŋ fanaŋ a be futa la dimbaayaa tiyo jamaalu ma minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ le ye mantooroo soto niŋ i naata ate ɲiŋ jiyo fanaŋ na tiɲaaroo la, ate ɲiŋ dinkiraalu fanaŋ to. A ye yitandiroo ke kabiriŋ tuma la meŋ na, a futata ate koridaa tiyo doolu fanaŋ ma ka a je aniŋ i be diyaamu noo la ɲaameŋ na, mantooroo doolu la minnu ye a loŋ ko wo le fanaŋ laata ɲiŋ moolu fanaŋ kaŋ ɲiŋ temboo la. A ye yitandiroo ke ko hani kabi, bayiriŋ ate maŋ tara looriŋ ate dipitee buŋ fanaŋ kono ɲiŋ moolu ye. A ko bari wo te a tinnandi la, a ye sii, a ye a buloo laa ɲoo kaŋ, a ye ɲiŋ moolu jiibee wo ɲaama. A ko wo le ye a tinna a fanaŋ ye sinfaa kendoolu taa, ka a je a be futa la ɲiŋ dinkiraa to, aniŋ moolu be kacaa noo la ɲaameŋ, aniŋ i be muŋ sinfaa kendoolu le fanaŋ taa la, ka a je ɲiŋ mantooroo kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le laata ɲiŋ moolu fanalu kaŋ, i be baŋ noo la ɲiŋ moolu kaŋ, aniŋ i be sinfaa doolu fanaŋ taa la ɲaameŋ, ka a je ko ate ɲiŋ jiyo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a ka duŋ dinkiraalu to, kuwo ɲiŋ fanaŋ be dandulaa be ke noo la a la ɲaameŋ. A naata tenteŋ kibaaroolu fanalu kono la, a ye yitandiroo ke a ko niŋ i naata a jiibee, kabiriŋ tuma la meŋ na a ye moolu fanalu lamoyi, minnu ye a loŋ ko wolu daa dunta ate mantooroo to, wolu fanalu bee ye i la niikuyaa yitandi le. Anduŋ fanaŋ i ye tiɲaari feŋolu fanaŋ yitandi i la, meŋ be dendiŋ i la duŋ feŋolu la, i la domori feŋolu la, aniŋ kuu koteŋ jamaalu minnu ye a loŋ ko wolu fanalu bee tiɲaata le nuŋ ɲiŋ jiyo fanaŋ na mantooroo to, ate Tobacco Road saatee fanaŋ to Banjul jee to jee. A naata tenteŋ kibaaroolu fanalu kono la, a ko niŋ i naata a jiibee ɲiŋ maŋ ke ɲinaŋ dammaŋ ti, i ko 2021 saŋo kono la, a ko kabiriŋ tuma la meŋ na ate faŋo be dipitee buŋ kono la wo temboo la, a ko meŋ daameŋ to mu ate Banjul North la constituency, a ko a ye a kalamuta le nuŋ, Banjul la Campama Estate, daameŋ to be ate Tobacco Road, wo fanaŋ keta dinkiraa ti meŋ ye a loŋ ko jiyo fanaŋ ye mantooroo kuu jamaa fanaŋ naatindi wo dinkiraa to. I ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bii kuu ti, i ko bari ɲinaŋ saŋo, wo le keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a naata wajabi fanaŋ. Bayiri i ye a kalamuta ko ate jii bori siloolu minnu ye a loŋ ko jiyo ɲanta ka tambi jee la, wolu bee sukita le wo temboolu fanaŋ la. Wo naata a tinnandi fanaŋ de ate ɲiŋ samaa la naa ɲinaŋ ate Banjul Tobacco Road, wo ye a tinnandi tiɲaari jamaa fanaŋ keta wo saatee fanaŋ kono la wo temboo la. Bari ate kibaaroo taata naata i be meŋ yitandi kaŋ doroŋ wo loŋ ko ate dipitee meŋ ye a loŋ ko a nene loota le nuŋ ate Banjul North, a fanaŋ ye sinfaalu taa le puru ka a je a futa la victimsolu doolu ma minnu ye a loŋ ko wolu fanalu dunta mantooroo kono le, bayiriŋ a ye a je le ko a nene loota le wo dipiteeyaa la wo dinkiraa fanaŋ to. Wo te a tinnandi la a be sii la a be a buloo laa la ɲoo kaŋ, ka ɲiŋ moolu fanaŋ jiibee wo ɲaama, komi a ye a yitandi ɲaameŋ na kibaari kayitoolu fanalu bala la ɲiŋ temboo. Ɲaati doroŋ mbaadiŋolu, hani kabi n si tenteŋ ali ye kibaaroo fanalu kono la, meŋ ye a loŋ ko a be safeeriŋ Voice la kibaari kayitoo bala, a ye safeeroo ke ko Drug Law Enforcement Agency la dookuulaa doo be jee meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a fanaŋ ye barama jawubaa le fanaŋ soto kabiriŋ tuma la meŋ na a be a la dookuwo faŋo la. A ye yitandiroo ke meŋ keta Adama Makasuba, a ko Ousmane Sediba meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la spokesperson ti, ate Drug Law Enforcement Agency, saayiŋ teŋ wo le fanaŋ mu yitandiroo ke la, kabiriŋ tuma la meŋ na fanaŋ a diyaamuta ate tele bumbaa doo fanaŋ to. A ye yitandiroo ke ko i la dookuulaa doolu be jee minnu ye a loŋ ko wo le be ate Sibanor. I ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ rider, a ye a taki nuŋ ate siloo kaŋ kabiriŋ tuma la meŋ na a be a la dookuwo faŋo ke kaŋ nuŋ wo temboolu fanaŋ la. A naata tenteŋ fanaŋ yitandiroo ke, i ko ɲinaŋ mu ate siiɲaa fulanjaŋo ti meŋ ye a loŋ ko ate Sibanor saatee to i la dookuulaalu minnu be ate Drug Law Enforcement Agency, i ka ɲiŋ ɲoŋ mantooroo kuwolu fanaŋ soto wo dinkiraalu fanaŋ to. A ye yitandiroo fanaŋ ke, wo tuma la le fanaŋ i naata ate PIU officersolu, minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be wo dinkiraa to. I naata wolu moolu fanaŋ futandi wo dinkiraa to puru ka a je ko i be maakoyiroo fanaŋ naatindi noo la ɲaameŋ ate ɲiŋ fondinkee ye, puru ka a je i be a futandi la ate jaarali bundaalu fanaŋ to, ka a je i be jaaraloo fanaŋ taamandi la a la kuwo la ɲaameŋ. Bayiri yitandiroo ke a ye barama jawubaalu le fanaŋ soto, kabiriŋ tuma la meŋ na fanaŋ de ate a be ɲiŋ dookuwo la ɲiŋ wo temboo la. Ɲiŋ rider fanaŋ naata taki nuŋ wo temboolu fanaŋ la. A naata tenteŋ kibaaroolu fanalu kono la, a ye yitandiroo ke a ko Drug Law Enforcement Agency, wolu fanaŋ la dookuulaalu saayiŋ teŋ, wolu fanaŋ be suulariŋ baake le maakoyiroo la. Bayiri i ye yitandiroo ke le ko niŋ i ye ɲiŋ mantooroo kuu jamaa fanaŋ soto, a kana tinna de faŋ moo doolu be jee minnu ye a loŋ ko i la dookuulaalu faŋolu jamaalu ka mantooroo kuu jamaalu le soto. Niŋ i naata aniŋ motoolu ye taki walla aniŋ riderlu ye taki, ate ɲiŋ sila daalu fanaŋ la ɲiŋ temboolu la. Bari hani kabi, a be tenteŋ na fanaŋ, a be yitandiroo ke la meŋ keta Ousmane Sediba ti. A ko niŋ i naata a jiibee i la dookuulaa jamaalu be jee minnu ye a loŋ ko niŋ motoolu ye taki walla riderlu ye taki siloolu kaŋ, i ko jamaalu be jee ka barama jawoolu soto, fo a kana tinna i la saayaa fanaŋ na, walla fo a kana suntu saayaa fanaŋ na. na wala i miŋ jiyolu fanaŋ kana dooyaa wo baramoo ɲinnu fanalu kono la. I ko saayiŋ teŋ itelu fanalu be meŋ ɲininkaa kaŋ wo le ko, puru ka a je ko i be sinfaalu taa noo la ɲaameŋ na, i la dookuulaalu fanaŋ to minnu ye a loŋ ko i ka mantooroo fanaŋ soto, niŋ i naata i la dookuwo ɲinnu fanalu kuulu keɲaalu jiibee. Bayiri i ye a je le ko ɲinnu keta moo ti minnu ye a loŋ ko, i be looriŋ ate bankoo la fanaŋ fee, anduŋ i be looriŋ ne puru ka a je ko ate ɲiŋ ɲaamoolu niŋ dorokoolu minnu ye a loŋ ko ate fondinkee niŋ moo koteŋolu ka i daa bula kuwolu fanalu kono la, i be dantulaa fanaŋ ke noo la a la ɲaameŋ na ate Gambia bankoo fanaŋ kaŋ jaŋ. Bari i be meŋ yitandi kaŋ doroŋ wo leŋ ko, i la dookuulaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la ate Siba North, i la checkpointoo fanaŋ to. I ko a be mantooroo jawubaa kono le ɲiŋ temboo la. Bayiri kabiriŋ tumoo la miŋ na a be a la dookuwo faŋo la, ate rider tiyo faŋo ye a taki le, fo a ye a tinna a ye barama jawoo soto. Bari saayiŋ teŋ yitandiroo ke a be lepitaanoo to le daameŋ to ye a loŋ ko a be jaaroolu fanaŋ soto kaŋ ne ɲiŋ temboolu fanaŋ la, komi i ye a yitandi ɲaameŋ na Voice la kibaari kayitoolu fanaŋ bala la. Ŋa kibaaroo fanaŋ doo soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko a bota naŋ ate DHK na kibaari taalaa, meŋ mu Ibrahima Jallow ti, kabiriŋ tumoo la miŋ na a fanaŋ futata ate Kasa Kunda, bayiri moolu ye a kalamuta ko saayiŋ teŋ ɲoo saboo be moolu fanalu teema la niŋ i naata i la alikaaloolu fanaŋ la kuwolu keɲaa la. Bari ŋa a kalamuta ko moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi le ɲiŋ temboo la. Ka yitandiroo ke a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a telefoŋo be ɲiŋ kuwo bee kono la ɲiŋ temboo la. A niŋ wo fanaŋ ye kaccaa soto, a ye kumoolu meŋ fo, n si wolu fanalu dundi ali ye ɲiŋ temboolu fanalu la. Assalamu alaikum, DHK lamoyilaalu 99.5, m fele ali ye bii Kasa Kunda, Ibrahima A. Jallow. Alitolu bee hakiloo be a kaŋ, luŋ tambita ŋa news broadcast, wo lem press conference, ŋa meŋ soto nuŋ Kasa Kunda jaŋ, wo lem alkaali waaliyo meŋ be nuŋ Kasa Kunda. So, during the press conference duŋ, i ye moo dantaŋ ne toolu fo jee, i ye i tuumi kuu doolu la. A daa be a kono wo lem Sainey Sabally aniŋ Sana Sabally. So, bii wo le ye a tinna n naata Kasa Kunda jaŋ, puru n niŋ ali ye kaccaa, ŋa Sainey le soto jaŋ, puru n niŋ a ye kaccaa fanaŋ si a fo moolu ye, muŋ ne mu a la miiraloo ti kumoo meŋ fo a la kuwo to. I ye a tuumi nuŋ meŋ na, wo lem a daa be moolu kono meŋ ye a loŋ ko i be feeroolu bee ke kaŋ puru ka ɲiŋ alkaaloo, wo lem Cherno Sabally ti, ka a bondi alkaaliyaa to. Sainey, ŋa i kontoŋ. Yoo, ŋe i niŋ baara Kasa Kunda. A barka baake. I naata puru ka futa ntolu fanaŋ na, i ye ntolu fanaŋ na side of the story moyi. Ɲiŋ keta n ye malu kuu baa ti aniŋ balafaa. Baadi kuwo miŋ be keriŋ, a maŋ tara fo kaŋ a ɲaama. Nte ŋa a miira nuŋ niŋ moo ye kuu moyi, janniŋ i be podi la kuwo kaŋ, i bi taa jee le, i ye futa, i ye ɲininkaaroo ke, janniŋ i be publishing faŋo ke la. Baadi alkaaloo miŋ be siiriŋ jaŋ saayiŋ saayiŋ, i ye miŋ tomboŋ, Mansakundaa le ye a ke alkaaloo ti. Aduŋ Mansakundaa ye kuu le ke miŋ ye a loŋ ko, nte hani bii tiloo la, hani nte faata bii, ŋa Ala tentu. Nte Sainey Sabally. Bii, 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 niŋ nte faata bii, ŋa Ala tentu. N be kuwo miŋ kele kaŋ nuŋ, wo le keta n ɲe. Ilo Sabally le ye n saatewo loo. Wo le ye nte faamaa wuluu. Wo le ye present alkaaloo wuluu. Bari, n se n faŋo jalayi foloo. Ntolu ŋa mistake baa le ke. Baadi ŋa moo le samba naŋ n na family kono, wo mu ntolu la poisonolu ti nuŋ, ntolu maŋ a loŋ. Kabiriŋ nte la paa bii banta, a la younger brother naata baŋ, wo lem Sajo Mami Sabally ti. Kabiriŋ wo banta, family naata a fo ko saayiŋ, alkaaloo miŋ be ke la alkaaloo ti, wo lem Baya Sabally ti. Bari Baya horomoo niŋ buuɲaa, baadi wo tumoo kordaalu bee mu kiliŋo le ti. A ko, tooɲaa la Moodi Sirandiŋ maŋ wuluu Kasa Kunda. Bari a kuluuta suwo le kono jaŋ fo a fanaŋ menta, ate mu ntolu kotoo le ti. Janniŋ nte be ke la alkaaloo ti, ŋa horomoo niŋ buuɲaa murundi a kaŋ, ate ye ke alkaaloo ti. Bari waatoo ntolu fanaŋ maŋ a loŋ a be bo la ntolu le teŋ ne de. Moo bee ko, all right. I ko Moodu Sirandiŋ. Moodi Sirandiŋ Jallow. Kabiriŋ a be futuu la Kasa Kunda jaŋ, a baamaa bi naa futuwo la, a niŋ Moodi Sirandiŋ a buloo le muta, i naata ɲoo la. I naata ɲoo la le. So wo buuɲaa niŋ horomoo, ntolu ŋa mistake o ke, n faamaa dindiŋ taata alkaaliyaa puusaa dii ate la. Puru ka kuwo sutiyandi. Kabiriŋ wo keta, wo niŋ coup d'État keta kiliŋ. I ye Sana muta. Kabiriŋ i ye Sana muta doroŋ, problemoo datita wo le to. Ɲiŋ miŋ be siiriŋ kooma jee, Musa Sabally. I baamaa, alkaaloo la musu keebaa, a la musu fulanjaŋo, i ka miŋ ye Debo Jallow. Wo le ye ɲiŋ present alkaaloo wuluu, Sirifo Sabally. Ate le ye Baawo Debo wuluu. N ka wo le naŋ ka a fo a ye Baawo Debo. Ate le ye ɲiŋ Baye wuluu. N naata jaŋ, n bota naŋ airport, a naata a ko n ye ko, ali be ɲiŋ kodi tiɲaa la, muŋ na ali te taa Janaŋa gaadinoo kuntaa le baŋ? N naata niŋ ŋa ɲoo nooma Jambanjelly siloo kaŋ. I ye a loŋ foloo to moolu i maŋ sooroo noo. A ko n ye ŋa a dati niŋ jaŋ na. N taamata, n taamata fo n bataata. N ko a ye Mama Debo, a ko n ye, n ko a ye Mimi, wa, n te ɲiŋ bee taa la noo. A ko n ye duniyaa maŋ koyi. I be miŋ ke la, niŋ i taata, i niŋ Baawo, ali ka koloŋolu siŋ, ali boholoolu siŋ, ali ka ali gaadinoo dati puru sooma kamma. N ko bari i ye a je ɲiŋ ye tooɲaa le fo de. N taata fo daloo be maafaŋo miŋ na, n kofita naŋ n naata. Ɲiŋ, n bi jee, n ye n so boholoo la, airport to. Wo, a maŋ futa ɲiŋ na. Wo, ŋa a dii miŋ fanaŋ na, wo fanaŋ ye wo waa fo. You understand? So, bari wo kono nte naata taama, bari ɲiŋ, we were trying, bit by bit. Niŋ ŋa miŋ soto ŋa a ke ate ye. Bari Modou Sirandi ye kankaŋ, wo le kankaŋo le foloo waafu. Kaba Bajo faamaa, Kaba Bajo la oncle. I je waafu wo le la Jambanjelly siloo kaŋ. Nte ti jaŋ. Ɲiŋ maŋ taa Muruba Sika ka kate nooma jee. Musa, wo le keta Kasa Kunda, Fula Kunda la alka every month i ka i arrest le nuŋ. Aduŋ Jalaŋ Sane, ate le ka wo ke nuŋ. Niŋ i ko pere, a ko i sana la moolu le, ali niŋ i kamba i mamanta le, i ye i arrest, i ye i samba. ADC doo le be Yaya Jammeh bala nuŋ. Wo bota n na jamaa faŋolu la. Bari ntolu ɲinata wo bee la le. So, a be wo kono, puru a ye naa dulaa feeroo soto noo, a si Kasa Kunda wuloo waafu noo. A ko, ok, m batu saayiŋ, baadi saatewolu be dulaalu dii kaŋ Yaya Jammeh la, m batu nte fanaŋ ŋa a kumandi ŋa dulaa dii a la. I ye a inform ko Kasa Kunda alkaaloo ko a lafita dulaa dii la i la. I naata fo jaŋ. I taata busurandi niŋ Kasa Kunda teema is 800 by 1000. I ye wo present Yaya Jammeh. Bari Joolaa Kunda moolu bi jee minnu faŋo taata a nooma, i ko a ye ko, haa? Kasa Kunda fula diŋo i ye wo le muta. I ye naa wolu diŋo muta koteke, i ye wo soroŋ, i ye naa wolu la wuloo fanaŋ muta i ye a taa. Yaya Jammeh ko, jana faata Kasa Kunda wuloo la le. Bari a ye token of appreciation o fanaŋ ke, 275,000, baa Joolaa Kundankoolu faŋo le ye wo fo nte ye. A ye wo le dii i la puru i ye a samba naŋ saatee moolu si a talaa. Bari kabiriŋ i naata, i maŋ beŋ kanto wo kodoo la. So labaŋo itolu faŋ, woluŋ faŋo, itolu faŋ be ɲoo ɲininkaa la, itolu faŋ ka a fo ko, fo kodoo ɲiŋ, minnu ye a samba naŋ, fo i ye a seyindi, fo i maŋ a seyindi. Bari nte la haaju te wo to. Bari Yaya maŋ naa Kasa Kunda kankaŋo ɲiŋ, a maŋ a maa. 2016, kabiriŋ bankoo falinta, n bota naŋ Angleterre n naata. N na first question mu Kasa Kunda Yaya Jammeh wuloo. Bari luckily, government, i ye miŋ fo n ye, i ko n ye ko Kasa Kunda wuloo daa te jee. A te listoo to. A maŋ fo n ye de. N be ɲininkaa. Every now and then, niŋ n niŋ moo si, top official siita, n ka a fo, n na Kasa Kunda wuloo. Ali m maakoyi, ali ye a juubee. I si a fo n ye, no, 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 Kasa Kunda too te jee. Yoo, n bi jee, n bi jee, n bi jee. Fo 2 years ago, n naata jaŋ doroŋ, ɲiŋ ko n ye ko, Musa Sabally ko n ye, haa, Fule be wuloo kono de. N na Kasa Kunda forest o was, i ye a gazette le. Aduŋ forest o is number 2 in the whole of West Coast jaŋ. In terms of thickness, wuloo ɲiŋ dibita le. Foolewo ka baa, ka bo jaŋ ɲiŋ area bee ka naa ka baa kati jaŋ ne to. Bari i ye a nunkundi le as a football field. N taata Brikama. Ŋa forest, ate le forest inform prior janniŋ ntolu bi naa. I ye a loŋ process o ɲiŋ dati le. So ntolu naata, ntolu fanaŋ ŋa semboo dii i la. N taata forest n ko i ye ko, well, Kasa Kunda problemo ɲanta solve la le de. Because minnu ye ɲiŋ forest o waafu, n lafita a loŋ na jumaalu le ye a waafu, aniŋ jumaalu le be kooma fanaŋ. Because estate olu ke, they lure you, ka kodoo yitandi i la. Ka a fo ali, ali jaŋ waafu, kuu te ke la jee. A diyaamoo ka taa court le, a buka baŋ. So ɲinnu taata, i ye saatee moo dantaŋ tonboŋ as state witness. Ntolu benta wo le fee. We went there ka support dii i la, bari niŋ itolu le be kuu kiliŋ. I ka ntolu jii jee, n ka tanka naa. Bari ɲiŋ ɲaa labaŋo ŋa stop ka taa jee. Because n ka taa mansakundaa kuwolu kono baake le. So niŋ moolu ye n je jee, i be a miira la ko n niŋ mansakundaa moolu le be ɲoo kaŋ, wala n ka taa kiitii dulaa to. Niŋ ɲinnu ye n kumandi, n buka feŋ fo, n ka a fo, ŋa taa, ŋa taa, ŋa taa, n ti naa. Ŋa forestoo la kuwo investigate. N bi jee, wo fanaŋ. N si tenteŋ ali ye Bantala Bankoo kibaaroo kaŋ. Daameŋ to i ye a loŋ ko ŋa a kalamuta ko dindiŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be sanji 9. Ŋa a kalamuta ko ɲiŋ temboo le ye a fanaŋ buŋ kidoo la le, fo a miŋ jiyo dooyaata ɲiŋ temboo la. Tandiroo ke ko ɲiŋ keta ate Liverpool saateelu to, ate Angleterre bankoo kaŋ. Daameŋ to i ye a loŋ ko kewo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, a ye a fanaŋ muta le bayiriŋ a ye dindiŋo doo buŋ kidoo la miŋ ye a loŋ ko a be sanji 9, ate ɲiŋ temboo la a la koridaa faŋo kono la. Yitandiroo ke, i ko dindiŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Olivia Patrick Cobell, miŋ ye a loŋ ko a be Angleterre bankoo le fanaŋ kaŋ. I ye a kalamuta ko teneŋ luŋo la, ate Liverpool saatee to daameŋ to i ye a loŋ ko kewo miŋ ye a loŋ ko a be sanji 36, wo le fanaŋ ye a buŋ kidoo la ɲiŋ temboolu fanaŋ la. I naata tenteŋ kibaaroolu kono la, i ko ate ɲiŋ kuwo keta nuŋ ate aramisa luŋo suutoo la. Daameŋ to i ye a loŋ ko ate ɲiŋ fondinkee miŋ ye a loŋ ko a be sanji 36, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ye a muta le ɲiŋ temboo la bayiriŋ i ko ɲiŋ ne mu a siiɲaa fulanjaŋ ti, a be moo fanaŋ faa la ate ɲiŋ dinkiraalu fanaŋ to. Bari i naata tenteŋ kibaaroolu fanaŋ kono la, ka yitandiroo ke ate ɲiŋ kewo miŋ ye a loŋ ko a be sanji 36, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Joseph Nee, i ko i ye a muta le ɲiŋ temboo le fanaŋ ne. Bayiri a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ jooraŋolu ka tara a buloo kono le. A ka futa dinkiraalu jamaa to, a ka moolu fanaŋ silandi, a ko anduŋ fanaŋ a ka naa saabu moo doolu fanaŋ la faa fanaŋ la le ɲiŋ temboo la. Bari BBC be meŋ yitandi kaŋ jaŋ, wo leŋ ko, ate ɲiŋ kewo ye a muta le ɲiŋ temboo la. Bayiriŋ a ye dindiŋ doo buŋ kidoo la, fo a miŋ jiyo dooyaata ɲiŋ temboolu fanaŋ la, komi i ye a yitandi ɲaameŋ ne BBC la kibaari kayitoolu fanaŋ bala la, ate ɲiŋ temboolu fanaŋ la. Bankoo fanaŋ kaŋ ŋa a kalamuta ko saayiŋ teŋ jiyo fanaŋ ye mantoora kuu jamaa le fanaŋ naati ɲiŋ moolu kaŋ. Kabiriŋ tuma la miŋ i ye a kalamuta ko moo wiliwili jamaalu minnu ye a loŋ ko saayiŋ teŋ, wolu fanaŋ bee dunta mantooroo kono le. Kabiriŋ tuma la miŋ jiyo fanaŋ naata niŋ semboo la ka duŋ ate Pakistan bankoo fanaŋ kaŋ ɲiŋ temboo la. Yitandiroo ke, ko niŋ i naata a jiibee moo jamaalu fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko, wolu fanaŋ bee faata le kabiriŋ tuma la miŋ na Pakistan na i la mansakundaa, i be la kelemandiroo fanaŋ ke kaŋ ate, niŋ i naata BBC fanaŋ na kibaari kayitoolu fanaŋ bala la. Yitandiroo ke ko niŋ i naata a jiibee, moolu minnu ye a loŋ ko a taata fo moo 900, wolu fanaŋ bee keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i bee dunta ate ɲiŋ mantooroo kono le. Kabiriŋ tuma la miŋ na ate ɲiŋ jiyolu fanaŋ, a be mantooroo fanaŋ naatindi kaŋ niŋ i naata ate Pakistan fanaŋ la bankoo fanaŋ la kuwolu keeɲaa la. M baadiŋolu, bayiri waatoo ye n so meŋ na a maŋ siyaa, a banta le fereŋ. M be daŋ na le jaŋ ne kibaaroo kono la fo teneŋ naa la. M be ali tentu la, m be ali jayi la ali la lamoyi kuu ɲimmaa la, ali niŋ ali baadimmaa le, Fatimata Sima, Edibis Ɲafunde, m be a tentu la, m be a jayi la miŋ ye a loŋ ko ate le be muta ko masiŋ to ɲiŋ temboo la. M be a fo la le ko, let's have a nice weekend. Thank you.